Олохтоох көҕүлээһини өйүүр тосхолунан Таатта Чөркөөҕөр тимир тирэхтэргэ турар сатыы киһи сылдьар муостата тутулунна. Эрдэ кыараҕас уулусса сатыы сылдьар дьоҥҥо, ордук оскуола оҕолоругар кутталы үөскэтэрэ. Онон былырыын куоластааһыҥҥа муоста тутуутун нэһилиэнньэ биир киһи курдук өйөөбүтэ. 105 миэтэрэ уһуннаах, уоттаах-күөстээх тротуар муостаны Владислав Власов салайааччылаах Теплострой тэрилтэ болдьоҕор олоххо киллэрдэ. Мантан ыла бу тутууну оскуола кэлэктиибэ, оҕолоро көрүөхтэрэ-истиэхтэрэ. Бу курдук анал бырагыраамма көмөтүнэн тыа дьонун олорор услуобуйата, тулалыыр эйгэтэ тупсар диэн олохтоохтор астыналларын биллэрэллэр. Үлэлэспит дьоннортон олохтоох уолаттар да бааллар, Ытык Күөлтэн да бааллар, бэйэм биригээдэм уолаттара. Үксэттэн үгүс үлэһиттэр сварщиктар. Туонна бу уот күөс өттүгэр эмиэ олохтоох уолаттар эмиэ үлэлэспиттэрэ. Чөркөөх мин дойдум буолар. Дойдубар муоста тутарбыттан олус үөрбүтүм. Туонна этэҥҥэ бүтэрдим диэн үөрэбин. Олохтоохторго оскуола оҕолоругар баҕарыам этэтэн муостабытын харыстаан көрө-истэ сылдьаргытыгар.